Oigan, ustedes son de las personas que se les ha caído el pelo demasiado, que tienen hasta esos lámparos donde se les ha caído por montón el cabello y a la vez quieren recuperar ese pelo, quieren tener ese pelo largo, fuerte, así tupido, mucho cabello. Pues vengo a recomendarte este aceitito. Este aceite tiene lo que es romero, aceite de batana, aceite de jojoba, aceite de argán. Así que este aceitito te lo vas a estar poniendo después de que te bañes y te vas a estar masajeando tu cabello. Y si tú lo necesitas, aquí abajito te voy a estar dejando el link donde tú puedes ir a comprarlo y a usarlo para que ese pelo no vuelva a crecer.